Cei Connah wedi cymryd y gic rydd yn sydyn. Ryan Wignall, mae ganddo fo'r cyflymder i gyrro Arsan. Y croesiad yn isel. Morris yno, Disney hefyd. A Horan yr arbediad gan Michael Jones. A'r Derwyddon yn clirio cyfle yn y funud gyntaf i'r nomadiad. Matty Owen, cyn chwaraewr Cei Connah'n codi'r bêl i gyfeiriad y cwrs Gosby. Nathan Peter ergyd! A mae wedi gwasgu'r ergyd o dan John Danby. A mae'r ymwelwyr ar y blaen wedi 7 o funudau. Wel, John Danby druan, fydd omsio gweld hon eto. A Nathan Peter sy'n sgorio 30th gôl y tymor yma i roi'r Derwyddon ar y blaen. Wilson i fewn yn gadarn. Ond y bêl gan Evans. Evans i fewn i'r cwrt. Rittenberg a fydde lorio gan Harrison. Do. Mae'n gic o'r smotyn i'r Derwyddon. A cyfle i dîm Hugh Griffiths ddyblu mantais wedi dim ond 10 munud. Neil Ashton, y capten. O'r arbediad gan Danby. A mae'r bygythiad dal yno. A John Danby yn dechrau ganfed gêm yn y gyngrair heno yma. Yn gwneud yn iawn am ei gam yn gynharach am arbediad gan y golwr. Wilson ar arwydd y chwipio'r bêl i fewn i'r cwrs. Bakare. Gododd yn uwch na neb ond y peniad dros y trawst. Owen. Wilson sy'n gymorth fyny o'r cefn. Wilson yn meddwl ergydio gyda'r postyn. Am ergyd gan y cefnwr chwith. Lawrence Wilson at y postyn pella, mae hwnna'n mynd. Holmes oedd yno. Wild ar peniad. A Hajar i'n clirio oddi ar Disney. Oedd honna wedi gallu syrthio i rwle. A Cei Connah'n gorffen yr hanner yn gry. Ond maen nhw dal ar ei hôl i ar lan y dyfdwy. Rob Hughes, un o'r eilyddion ar yr egwyl. Cei Connah wedi defnyddio bob un o'i eilyddion ar ddechrau'r ail hanner. Bakare yn un ohonyn nhw, y croesiad. Gormod ar honna at Craig Jones. Jones yn curo Arsan yn wych. Jones i fewn i'r cwrt yn ei thynnu hi nôl. Bakare sy'n cyrraedd ac yn ei chladdu hi. A mae Cei Connah yn gyfartal wedi 53 o funudau. 4edd gôl y tymor i Bakare. Y gwaith Craig gan Craig Jones. Y ddau eilydd yn cyfuno. A Cei Connah yn gyfartal. Hughes. Hughes yn esgeulus yn nghanol cae, bêl gan Matty Owen. A Owen di mesur y basig at Jordan Evans. Evans, mae'n meddwl am ergydion gwneud hynny. Syth ag at John Danby, rhy hawdd i'r golwr. Hughes a Morris dros y gic rydd. Hughes sydd yn mynd â hi. Syth fewn i'r mur amddiffynol. Holmes sy'n casglu'r brwsiod. Holmes nôl tuag at Rob Hughes. Hughes yno eto. Crymanu'r bêl yn hyfryd dros ben Michael Jones. Ac yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Rhyw 10 munud i fewn i'r ail hanner. Gôl gyntaf tymor i Hughes ac am gôl. Owen, cic rydd sâl gan Matty Owen. Evans yn ôl fewn i'r cwrt. Simpson sy'n yno. Yr ergyd yn wyll gan Aaron Simpson. Hugh Griffiths yn rhwystredig. Evans, flic ymlaen gan Arsan. Y bêl gan Bakare. Bakare yn uniongyrchol lawr cae. Mae Andy Owens yn glir. Owens i'w selio hi! Am gyfle Andy Owens. Un yn erbyn un. Oedd y golwr ymhell o'i linell. Owens yn methu manteisio. Dylan ap Gareth nôl at Cartwright. Holmes ar peniad. Nôl mae'n dod tuag at Ilan ap Gareth. Chydig o le gan ap Gareth ar ergyd. Fymryn dros y trawst. Cynnig da gan yr eilydd. Nath i gosi'r trawst. Callum Morris, rhithro tuag at y gornel. Dim trosedd arno fo. Mae Morris wedi gwneud dda i gadw'r bêl ar dir y chwarae. Mynd i'r llawr yn hawdd. Mae'r dyfarnwr yn mynd i boced ac yn dangos ail gerdyn melyn i gapten y Derwyddon, Neil Ashton. Cawod gynnar iddo fo a noson i'w anghofio. Di methu cic o'r smotyn ac yn gweld i gerdyn coch cyntaf yn uwch gyngor Cymru.
Hughes, y gic gornel i fewn. O, mae yna Smonach yn y cwrt a Morris sy'n sgorio'r drydedd i Cei Connah yn selio'r triffwyd. Callum Morris, chwaraewr y mis ar gyfer mis Medi, yn mynd â Cei Connah 5 pwynt yn glir ar frig y cyngrair. Listen, it's the right result. It's the right result on so many levels because we started so well. You know, if we're really clinical, and I just think we were a little bit on our heels with the chances that we had because we were so dominant in that first 10. Then we go 1-0 down against just on the first ball into our box. Really disappointed about Ryan Wignall being cleaned through and the fourth official calling a foul when nobody else has appealed for it, which is wrong, shouldn't be happening. And then that changed the structure of the game at that point. They put the ball into our box and score a goal from that free kick, and that's wrong. But we picked ourselves up, give a penalty away. John saved the penalty when he should have saved the shot, should have done better with that. And then we've had to be brave at half-time and we've had to change it. And what we've shown tonight is that I've got the players now that if I have to, I can move the ball really well. And the left and right of the back three just kept creating overloads and 2-on-1s. And eventually, you know, you keep asking and asking. And I just said to the players at half-time, keep asking a question. And if it's our night, it's our night. If it isn't, then we'll go down doing things right. And we did. And you know, we've dominated the second half, and you know, we should be. It could have been 4, 5, 6. That I thought we were so good tonight. Anna cynta ni chwana da. So ni cadw nhw allan, sgorio'r gol, os oedd ail gol di mynd i mewn, os o'n gêm wahanol, ond dyn ni'n gwybod beth nhw'n mynd i wneud, ac concentration sydd wedi costi ni y gêm yn diwedd. Wedi sgorio 2 gol yn yr ail hanner yn y 10 munud cynta. So nhw'n gorfod bod yn well. Mae'r chwaraewyr yn ddim wedi gwneud eu jobio nhw'n digon da, individual mistakes heddiw, sydd wedi costio ni gêm. So yn siomedig gan ni Cei Connah reit o dan ni. Maen nhw wedi chwarae dda ail hanner, maen nhw wedi dod allan. Maen nhw wedi trio newid pethau, ond ni trio pwysio am yr un ola yna. Maen nhw wedi cael y trydydd yn gêm sail gyda ni ail hanner. Ryan Wignall's got to learn. You know, the lad's nearly 30, and he gets himself booked for dissent, and he's getting annoyed. Listen, it's a league that is a bit of a fishbowl. You know, everybody's looking in and seeing things, and Ryan Wignall gets targeted every single game, and he doesn't get protected. And he's got this fiery scouse mentality about him that he won't back down, and teams play on that, and he doesn't get protected. So I've had to protect him and take him off at half-time. I changed it with Rob Hughes, who's gone into the similar position and caused exactly the same problems. And Rob's a very talented lad, and it's just getting that between, you know, just getting his performances, you know, because it's either an outstanding decision he makes or a baffling one. And when he gets them right, and we can get that a little bit closer together, rather than the extremes that we get from him, we've got a really talented player. And I was really pleased with him tonight, and so pleased on so many levels because, make no mistake, you know, that's the right result.